Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv coj peb pab pawg tim zos Roob Ntxhw A tuaj seev cev rau ntawm phiaj tsawm Kwv Loos no na. Peb tab tom tuaj txog ntawm no peb yuav noj tshais na. Tau peb hnub no tau khaub thuas me ntsis mob mob, hais lus lus me ntsis laus, sawv daws thooj kam. No yog peb tus phó chủ tịch. Peb yuav los noj tshais no na. Pab pawg no yog peb pab pawg nyob zos Roob Ntxhw A tuaj, tab tom tuaj tham kaum piab, tab tom tuaj tham kaum piab, ib ntsis 8 sis kom peb yuav las voos na. Pab pawg no tseem yog niam tsev xwb na. Coj lawv los noj tshais no tas peb mam mus ua kev lom zem na. Coj peb mus saib lawv tej chaw ua noj ua haus no na. Tej kiab khw no lawv muag tej kiab khw no, txiv xyoob txiv ntoo, ub, lawv kuj muag tau zoo kawg thiab na. Cov no lawv muag txiv xyoob txiv ntoo. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy. Ub, no yog riam thiab taus thiab txuas thiab zoo nkauj kawg thiab na. Alo, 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 một, hai, ba, bốn. Cái này là nhái. Hết nhái. Alo, là mình phát biểu mình nói. Còn khi mình hát, alo, alo, một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy. Alo, alo, một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín, 10. Tseem tab tom kho lub. Một, hai, ba, bốn. Alo. Cov no Hmoob tsis tau coob them. Cov no Hmoob tsis tau coob them tab sis alo, alo, một, hai, txoj sia ua hauj lwm mas ba, bốn, năm, sáu, bảy. Yog nej pom kuv lub YouTube thiab nej pom kuv tso, thov sawv daws pab nias tes rau thiab pab đăng ký rau kuv na. Ua tsaug rau kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Ib leeg sib pab, peb sib pab txhawb nqa na, txog kuv los kuv txhawb nej, txog nej nej txhawb kuv kom peb lub YouTube no mus tau. Pab nias tes pab saib thiab na. Hnub no peb tus dab laug no kuj yog ib tug đầu bếp tshaj plaws zoo kawg thiab na. Lub lab pham no yog nws lub na. Kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yog nyob deb nyob ze sawv daws tuaj txog lub quán ntawm no mas pab txhawb nqa tus dab laug no na. Hnub no nws kuj tay nghề nấu nướng ua ib lub lab pham no. Yog nej pom kuv tso no no ces nej sawv daws tuaj txhawb nqa nws na. Ntawm no yog phiên chợ Kiêu Lôm na. No yog dab laug na, nws ua ib lub lab pham ntawm no, yog leej twg tuaj ua kev lom zem tuaj txog ntawm no tuaj txhawb nqa tus dab laug no. Zem no peb pab pawg los noj tshais ua ke lawm na, los zaum noj tshais lawm na, noj tshais lom zem heev na. Saib no na, noj tshais tas mam mus tu cev mam mus khaub piab, mam mus ua las voos na. Peb tuaj ntxov peb tuaj noj tshais na. Ua tsaug kwv tij txhua leej txhua tus pom kuv lub YouTube thiab pom kuv tso li no mas sawv daws pab nias tes thiab pab đăng ký rau na, ua tsaug na. No yog peb tus phó chủ tịch Phan Đắc Sơn na. Bây giờ là cái đội văn nghệ này là hoạt động thường xuyên này, bây giờ là mỗi năm là sẽ được phụ cấp cho 4 triệu anh mua nhé, là duy trì được hoạt động văn nghệ ấy. Anh mua cho nên cái kế toán để làm thủ tục thanh toán. Năm mà không bao giờ mỗi đoàn là một năm được 4 triệu. 4 triệu. Có chứ. Có chứ. Có là thủ tục kế toán thì nó làm thế nào? Nó được về chi phí là mỗi đoàn được 4 triệu. Pab pawg seev cev nyob zos Roob Ntxwg A na, nej twb pom mas pab caum kuv lub YouTube thiab na. Rau siab ntso ua tias lawv tias nws yog muaj nyiaj thiab no na, nws yog muaj nyiaj ib xyoo no 4 triệu rau cov pab pawg seev cev no thiab no na. Kuv caw nej sawv daws los nrog peb noj tshais na, cov phooj ywg sawv daws na, nrog peb noj tshais na. Thiab noj tshais ces kuv yuav muab leej twg tuaj ntawm no ces tuaj nrog peb noj tshais na. Nej caum kuv tus YouTube thiab na, ua tsaug kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Không nhất thiết phải mới chỉ mới múa không, có nhiều thể loại. Ví dụ hát, bây giờ thổi kèn, hát dân ca đủ kiểu ấy. Các loại, các loại. Vâng, cứ ăn đi.